¿Qué tal? ¿Cómo están? Bienvenidos nuevamente a mi canal. En este video voy a mostrar la primera parte de mi colección de otra de mis bandas favoritas, que se llama The Coral, originaria de Inglaterra, de Hoylake, de la península de Wirral, muy cerca de Liverpool. Esta banda se formó a finales de los años 90 y lanzaron su primer álbum en el año 2002, y vamos a revisar mi colección relativa a su álbum debut. Algo que también quería comentar de esta banda es que es una de las bandas más prolíficas de los últimos años, eh, tomando en cuenta que desde el año 2002 que se lanzó su primer álbum hasta este año 2018 han lanzado prácticamente 9 álbums. Pero además de eso se tomaron un descanso de 5 años, es decir que en una etapa activa de alrededor de 13 años han lanzado 9 álbums, además de una gran cantidad de EPs y de lados B inéditos. Pues eso es algo que pues ya bandas de estos años pues ya no se encuentra. Entonces vamos a empezar con los primeros lanzamientos oficiales de esta banda de Coral. Tengo aquí el sencillo Shadows Fall. Este es el primer lanzamiento prácticamente de esta banda, de este sencillo o EP. No hubo edición en vinil, solamente se encuentra este CD. Este CD es un poquito ya difícil de conseguir estos días y un poquito caro, ya que de este CD solamente se hicieron 1000 copias. Este se lanzó en el año 2000 y tiene los temas la balada de Simon Diamond, Shadows Fall, y otro tema que se llama Sparrow's Song. La verdad es que es muy coleccionable y se puede encontrar alrededor de los 35 dólares y hasta los 50-60 dólares tal vez, dependiendo de su condición. Este es un objeto muy coleccionable de esta banda de Coral. Este es el segundo lanzamiento oficial de esta banda del año 2001. Este es otro sencillo o EP que lleva por título The Oldest Path, y este contiene los temas God Knows, Short Ballet y Flies. Solamente se lanzaron 2000 copias de este CD. Tampoco tenemos edición en vinil, y se puede encontrar entre los 20 y 35 dólares tal vez, dependiendo de su condición. También es muy coleccionable. Tenemos aquí otro EP que se llama Skeleton Key, que tiene los temas All Path, God Knows, Darkness y Sherry John Brown, y un video del tema Skeleton Key. Este EP no es difícil ni caro de conseguir. Existen 3 versiones. Una versión, cada versión tiene una portada diferente: una versión americana, la versión inglesa y una versión japonesa, todas con diferente portada, y la edición japonesa tiene temas que no vienen en esta versión. Y vamos a ver, este es el álbum en vinil. Este no es el lanzamiento original del año 2002. Esta es una reedición hecha por Music on Vinyl, en la que tenemos un vinil. Hubo 2 versiones. Esta es la versión de vinil en transparente o clara, y de solamente se hicieron 500 copias, lanzado en el 2011. Y esta es una versión aparte numerada. Les decía que son 500 copias, la mía es la 435 de 500. Este vinil, por lo mismo de que son muy pocas copias, se encuentra ya entre los 60 hasta los 80, quizás hasta 90 dólares, dependiendo de la condición, por lo que es muy coleccionable. El álbum original puede llegar a alcanzar hasta
los $100 dependiendo de la condición, y lo vamos a revisar rápidamente. Aquí está el vinil, y les decía que esta es una versión en vinil transparente. A mí me encantan las versiones de viniles en color o en diferentes. En esta ocasión un vinil transparente, un vinil claro. Este está muy padre y muy coleccionable. De este primer álbum tenemos 2 sencillos. Estos 2 sencillos se lanzaron tanto en CD como en vinil. Las versiones en CD tenemos 2 versiones diferentes para cada sencillo, y aquí tenemos la edición en vinil del famosísimo tema Dreaming of You, que quizá es el tema más popular. No creo que sea la mejor canción de The Coral, tiene muchísimo más temas excelentes, pero sí, yo creo que sí, este es el tema más popular de ellos. Este sencillo de estas versiones de vinil se lanzaron 5000 copias y todas vienen numeradas. Este sencillo se puede encontrar entre los $20 y $25, y es pues un poco difícil encontrarlo, sobre todo en vinil ya en estos días. Y este es el segundo y último sencillo que se lanzó del álbum debut, titulado simplemente The Coral, y este es el sencillo Goodbye, en el que también tuvimos 5000 copias numeradas también. Y aquí está, este es el número 3064. La versión de Dreaming of You tienen los lados B, Answer Me y Follow the Sun. La versión de Goodbye tiene los temas Good Fortune y Traveling Circus. La verdad es que son muy recomendables. Prácticamente todos los temas de este álbum debut de Coral. Y pues los temas altamente recomendables, pues tenemos por supuesto Dreaming of You. Otro que recomiendo ampliamente es Simon Diamond, que es un tema con un sonido muy Beatle. Tenemos también Goodbye, y Calendars and Clocks también es otra de mis favoritas. Y pues con este vinil me despido. Vamos a revisar mi colección completa de esta banda en otros videos. Por el momento es todo. Espero que les haya gustado y sigan coleccionando.